Донер сиригэр-уотугар киирэн кыраныыссаны туораан кэллибит уонна Азовскай муора ол саҕаҕыттан тахсыбыт күнтэн бэйэбит уолаттарбыт этэҥҥэ сылдьалларыгар күүс-уох көрдөстүбүт, онон манна кэлэммит биһиги үлэбитин саҕалыыбыт. Бу Азовскай муора кытылыгар турар дьиэлэр көрдөххө барыта самныллан, алдьанан тураллара киһини дьиксиннэрэр уонна бу дьиэ кытыытыгар баар ойуулар манна эмиэ хаһан эрэ олох көстүү эргиэр этэ диэн туоһулуур кэпсиир курдуктар. Первый второму, первый второму. Күммүт саҕаланна. Слышимость как? Үчүгэй, Сахалыы ыҥыратаҥ уолаттар. Оннук бөҕө дьэ, барта этэҥҥэ. Так должно быть, видишь, как это? Уже точно знаю, где он. Они что, продукт попросили, что ли? Алик, Саша Саша На, там бить выход. Короче, то, да, газ баллон ровно, газ горел Не имеющие гражданства или вида на жительство Там машина с нами. Судимости, не состоящие в других партиях. Также кандидаты не должны иметь счетов в иностранных банках, иностранных финансовых инструментах и прочих активов за границей. Биһи билигин бу Мариуполь куорат иһинэн айаннаан иһэбит. Үлтүрүйбүт дьиэлэр, урусхалламмыт дьиэлэр быстарыгар атыы-тутуу алҕанар, манна олохторо алҕанан бара турар эбит уонна бүгүн биһи уолаттар баар сирдэригэр тиэммит үлэлиэхпит, кинилэр хайдах сылдьалларын көрүөхпүт, истиэхпит, оннуттан сырдатыахпыт. Положения какие и как? Очень тяжело нам, очень тяжело. Выживаем вот как можем. Чтобы выстроить дома, чтобы нам как-то прожить, чтобы как-то прокормиться, очень тяжело. И как зарабатываете? Зарабатываем, вот стоим, как 90-е вернулись. Так ничего. Дети, конечно, не хотят сюда возвращаться в руины, в развалины. Дети хотят в России где-нибудь уезжать за границу, они здесь им страшно. Ребенок мой приехал, говорит, я здесь боюсь жить. А так, слава богу, пока они не бомбят, слава богу, мы рады уже этому уже. И чтобы нас отсюда, конечно, не выгнали, хотя бы мы здесь поработали, хотя бы заработать на жизнь, выстроить дома. Строят, строят. Ну, просто хотелось, все побыстрее хочется, чтобы все было. Чтобы проснулись и все, чтобы раз уже появилось. Я, ты вытягивал? Тут же эти штуки вытягиваются потихоньку. Ну, вот. Активов за границей. Праймериз предварительные внутрипартийные Да, вот я даже вытянул их, ставлю. Чуть-чуть некомфортно. Скажите, пожалуйста, вы тут живете, да? Да, тут я і живу. І як можна сказати, нічого, Бога поки гнівити не можна. Поки гнівити не можна. Далі як буде, хто на що буде. А зараз живемо. Тут, тут э, какая, какая обстановка, как? Ну, поки тихо, поки тихо, значить і живемо. Як нарушиться покой, це таке. А хто на що буде далі? Сьогодні хорошо, а завтра надіємося на лучше, ждемо лучшого. Биһи бу билигин аара баран иһэммит аха уолаттарын көрүстүбүт. Бастан туран хайдах сыдьаҕытый уонуттан уопсайынан турук хайдаҕый? Ото биһи хакалар бары кэмҥэ сылдьабыт, үчүгэй барыта бары биир сомоҕо буоламмыт бииргэ үллэһэ сылдьабыт. То антах ыарахан баҕа конечно, но сылдьабыт син биир. Бу манна киирэ тахса сылдьаҕыт да? Бу онно буллаҕына биһиги сылдьарбытынан чай үс нэдиэлэ антах сылдьабыт, үс-түөрт нэдиэлэ. Уонна кэлэммит эмиэ где-то икки ча уһаабыта, икки нэдиэлэ буолан сынньанабыт кэлэн. Онтон суунан тараан эмиэ төптөрү барабыт диэбиттик. Ол сынньанар иргитиэр условия бар духуунарга тараанарга? Условия бар. Бэйэбит барытын оҥостубуппут. Ас үөл өттө хайдаҕый? Ас үөл өттө үчүгэй диэххэ сөп. Онтон билигин бэйэбит атлаһан астынан аһыы сылдьабыт. Үчүгэй барыта. Ото бу таҕыстаххытына атлаһар булаххыт дии? Таҕыстахпыт. Отон иһирдьэ сырыттаххытына? Иһирдьэ сырыттахпытына в основном сухпай биэрэллэр. Оннук аһыыбыт дии. Биир дойдулаахтаргын көрсөн тураҕын дии. Дьэ хайдах төһө үөрдүн? Адьахай булаа дьэ долгуйан. Хата саньыһаары гынным. Һин аллара бэстэхтэн бахытта? Аллара бэстэхтэн хин бааллар ха. Но мин туохпар отрядпар хоох. Бу биэрбиттэрэ холоруй эһиэхэ төһө туһалыа уонна хайдах туһалыай? Бу биэрбиттэрэ адьахай туһалыыр бааллаа дьэ. Биир ити хас биирдии туох өр барбат биир таҥас даҕаны туох туттар тэрил даҕаны иһин биир барыта. Этигил ити коллиматордар, прицеллар оннук элбэх туох хаалбыта автомат автоматынан кытары хаалларбыттара буолуттар. Ол иһин син биир наадалаах диэн наада баҕаллай. Чэ, этэҥҥэ махтал эһиэхэ онтон сүдү этэҥҥэ дьаргытыар дьоҥҥор эргээр эҕэрдэтиитир. Мин биир дойдулаахтар бар Мэҥэ Хаҥаластарга барыларыгар Эҕэрдэ, махтал маннык көмөлөһөргүтүгэр үрдээх диэн үөрэбин. Бэстээх, аллараа Бэстээх баһылыгар махтал улахан. Таатыҥ этэҥҥэ, этэҥҥэ эрэ буолуо. Как же я была не права. И оказывается, за последние 70 лет немецкая железная дорога деградировала в сторону, ну, ближе к Индии. Я просто знаю, что такое индусские железные дороги, на своей шкуре испытала. Последнее, что я могла подумать, что такая педантичная нация, как немцы, запустили настолько железные дороги, просто вот в хлам. Сейчас у них там бурные дискуссии, надо ли инвестировать в них или не надо. Пончо, спальник. Вова. Аниматор бар. Анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр Аллараа Бэстээх баһылыгын аатыттан уонна олохтоохторун ааттарыттан уолаттар кэлэн биир дойдулаахтарын көрсөллөр. Бу Аллараа Бэстээхтэн барбыт уолаттары. Онон бүгүн биһиги бу кинилэр гуманитарнай көмөлөрүн биэрэр сиргэ кэлэммит кинилэри тэгэстэбит. Дьэ, бастатан туран, хайдах дьаҕытый, төһө элбэх буолан дьаҕытый? Элбэхпит биһи ротабытыгар аҕа уонча киһиттэн алта уончата саха. Элбэх хахалар. Аха, саха эртэн дьон нууччалар миирнэйдэр, алданнар им бааллар. Балаһыанньа хайдаҕый? Балаһыанньа үчүгэй. Биһи ротобутугар Мэҥэлэртэн үһүөбүт, Төҥүлүлэр бааллар икки. Дьэ, мин. Осы турук хайдаҕый оттон? Уопсай турук үчүгэй, этэҥҥэ сылдьабыт, аһыыбыт, олоробут. Ол туохпутун кыра-кыралаан барытын оҥосто сылдьабыт, позициябытын диэбиппит. Оттон бу манна хайдах курдуй чуумпу дуу, өссө кутталлаах дуу? Ээ, бу манна иһин чуумпу. Ол диэки, архаа диэки киирдэххэ. Күннэргэ киириэххэ диэтилэр да. Көмө туттугут дьэ бу маннык көмө төһө көдьүүстээх дьаһаныгыный? Бу барыта наадалаах, сүрдээх наадалаах үчүгэй тэрил. Спальный мешок ити туох барыта наадалаах. Үчүгэй маннык кэлэ турара. Хаха эртэн ынырык элбэх кэлэр. Хаха эрэ ынырык көмөлөһөр. Хаха эртэн больнай кэллэ. Ати эһигини төһө дьон көмө кэлэр да? Кэлэр аха, хаха халамала абый да буоллун, Ньурбалартан да буоллун, туохтан барытыттан кэлэ тур. Инник кыра-кыралаан барыта уолаттарыгар аҕалаллар, хайыыллар эмиэ маннык. Наадалааҕы. Ким көрөн хакаастаан, кимиэхэ туох оҕом барытын үллэстэн хайаан сылдьабыт. Аны харысхал иирэн кэбиһэбит. Эр киһи харысхала кэлэр. Аны Махтал. Аллара бэстэхтэн кэлбит представителлэр осенан туох анаатты бу маннык көмөнү оҥорорго ананыгый? Их не бросаем диэн баһылыкпыт өйөөн үбүлээн диэбит бу уоттарбытыр хэкэ аҕаллым. Төһөр айнаатыгыт? Суолбутугар оттон икки күн барда. Бу бу онну үлэ дьаралаттар үчүгэй баатык көрүстүлэр. Барытын быһааран балаһыанньа хайдаҕын үчүгэй баатык бу аллараа бэстэхпит баһылыгар онно бу манна үлэлии саха уолаттарыгар ис сүрэхтэн барҕа махталбытын тиэрдэбит. Үчүгэй баатык бу уолтубуту кытта көстүүннэрэн ким ким ханна баарын барытын үчүгэй баатык маршрут оҥорон бу кэлэн үчүгэй баатык көссө сылдьабыт. Үөрэлэр уолаттар. Оо, то уолаттар олох үөрүү-көтүү бөҕө, тем более оттон туох буллаа дии. Бары биир көлүөнэбит, бары тэҥҥэ улааппыт уолаттарбыт. В планах в июне приедем еще раз. Мы с главой хотим приехать, Юрием Николаевичем, потому что будем работать по всем направлениям. Бу постоянное представительство манна опорниктар бааллар эбит. Гуманитарка тарҕатар олох барытын чокка уоттарга олох махтал. Уолтабы бары тэҥҥэ доруобай, тыыннаах эргиллэн кэлэллэригэр. Манна улахан дуоһунастаах эбиккин дии, ол дуоһунаһын тугуй? Мин манна заместитель командира батальона по военно-политической работе диэн ананан үлэлии сылдьабын. Позывнойум Север диэн, бэйэм Намтан төрүттээхпин, Үлэй нэһилиэгиттэн. Вот. Хайдах дьаатыы уолаттар төһөр Уолаттар манна хааматтан бу биһи полкабытар саамай элбэх хахалаах батальонмут. Инньэ гынан бары бэйэ-бэйэбитин билсэбит, бары сплоченно сылдьаһытыыбыт, биир буоламмыт. Вот, курдук. Иллэм көҥүтэ хайдах атаараҕытый? Сахалыы кинигэйин ааҕаҕыт да? Аа, сахалыы хаһыаттар, кинигэлэр бааллар, ону ааҕабыт. Оттон шашкалыыбыт, доматтыыбыт, гитара да оонньуубут, сахалыы ырыалары истэбит. Бул, бултуубут, булт баар быһыылаах манна иһин. Онон манна кус-хаас көтөн эрэр. Иллэҥ кэммитин оннук атаарабыт. Бу рацията сахалыы көстөр эбиккит да? А, сахалыы, рациябыта сахалыыттан кэпсэтэбит үксүн. Били противник наһаа оннук маннык кэпсэтэрбитин өйдөөбөтүн курдук гына диэн. Онон эмиэ үчүгэй курдук. Вот, уонна оттон бу аҕа баһылыкпытыгар Ил Дархаҥҥыттан саамай главное буолла. Бу күүс-көмө буоларгыт иһин барҕа махталбытын тириэрдим этэ. Саха уолаттарын ааттарыттан бэйэм ааппыттан гуманитарка постоянно кэлэ турар. Көмөҕүт иһин улахан-улахан махтал. Бу биир дойдулаахтарбытыгар Сахабыт сиригэр барыгытыгар эҕэрдэ тиэрдиэхпит этэ. Дьоҥҥутун кытта сибээстэһэҕит дуо? Аа, дьоммутун кытта сибээстэһэбит, сотовай связь баар. Онон хам-түм передоктан таҕыстахпытына звоннааммыт дьоммутугар биллэрэбит. Бөһүөлэктэн передок диэн төһө ыраах буолар эбитий? Наһаа ырааҕа уһу дьиҥинэ. Мантан холобур бу бөһүөлэктэн 13 километр курдук уже туохтар бусуу турар буолла армията. Ити тыа сирин бөһүллэр эбитчи. А, ты бу ытылыы, ытылыһыы бара турар буолла Каралаан имбиэр. Лесополосаларга бартыр Хорох сирдэринэн даже туох диэххэ 307 метр, 305 метр соприкосновение с противником оборона турар сирдэрбит. Оннук. Сахалыы алгыс сигин оҥостоҕут түбэҕитир? Аа, сирбитин оппутун оттон ханна кэлбит барбыт сирбитигэр барытын аһата сиэтэ сылдьар буоллахпыт алгыстаан. Уот оттоммут сахалыы киһи быһыытынан оттон. Вот оннук. Дьэ махтал эйиэхэ. Ону тэйинни хэрдээн бары үлэлии сылдьар биирдилаахтарбыт эрэҕирдэ. Кытаатын. Олох турук кут кытаанах эбит. А, турукпут кытаанах аа, манна кыйыты суох эргиллибэппит диэн баран сылдьабыт бары. Билигин биһиги Абый, Ньурба уонна Мэҥэ Хаҥалас уолаттарын кытта кэпсэтэбит дьоҕултарбасан туран бу массыына иҥин атлаһан дьэрэбиккитчэ. Осенан хайдах дьаҕытый? Шөй Крым Крымтан ыллаттарбыппыт, аҕалтарбыппыт. 106 ылбыппыт, аҕыс буоламмыт кыттыһан. Массыына ханчар үчүгэй булу? Шөй маҕыҥҥа ханчарбытыгар ой, бэйэбит дьылларбытыгар. Кири тахса дьааттар. Аты уонна балаһынньаны кыртык билиһиннэри хара хайдах дьыллары олсан ол төһө дурубеларын туруга хайдаҕый? Үчүгэй буола. Биһи манна позиция биэрбиттэрэ маннык. Онтуйбутун оҥосто сылдьабыт бэрэ. Оҕобутугар хас биирдии киһи маннык үстүү туохтаах позиция хастан крышаланан сахтанан. Блиндажпытын оҥостобут хайыыбыт. Олоробут. Отен хайдах дьон? Барыта этэҥҥэ үчүгэй, доруобуйа үчүгэй, уолаттарбыт үчүгэй. Хахалар наар элбэхпит, бэйэбитин кытта тутуһа сылдьабыт. Нууччаларбыт даҕаны хаха эриттэ сылдьаллар, эмиэ бары бииргэ тутуһа сылдьабыт, барыта этэҥҥэ. Чотум дьиэбитигэр этэҥҥэ төннөн тиийэбит бары. Онно дьон бэккэ. Сибээс игин тутаҕыт дьоҥҥутун кытта? Сибээспит барыта баар, дьоммутун кытта барытын сибээстээх сылдьабыт, барыта этэҥҥэ. Отон бу көмө кэлэрин туох дьаһаныгытый ону государственный көмөнү кэллэ Үчүгэй буллаа диэн. Бу холобура мээ хаҥал суола кэллэ мин буллаан абый улуһутта сылдьабын. Ону хахалары көрсүөм этэ мин олорсоммун кэлэбин иин диэбит курдук инник. Бу массыынабыт ону ол иһин көмө бөҕөтө олох үчүгэй. Гуманитарка сотору буола-буола кэлэр хаха иһиттэн олох нарын махтанабыт хаха иһигэр. Онно ол иһин массыына ылынан кэлэн көрсөр түргэн олох үчүгэй. Махтал хаха иһигэр диэбит. Уонна бидди-бидди дьоҥҥутугар эҕэрдэтэ деден күһүн. Ньурбаларга эҕэрдэ, миигин билэр дьоҥҥо, ийэбэр, саҕабар, эмээххиммэр, оҕолорбор. Мэҥэ Хаҥалас Нуораҕана дьабыыл, этэҥҥэ сылдьабыт үчүгэй. Абый улууһугар улахан эҕэрдэ этэҥҥэ тиийиэхпит. Онно кэргэммэр, оҕобор куоракка бааллар. Улахан эҕэрдэ. Ыллыыбын. Дьэ махтал кытаатыҥ, этэҥҥэ сылдьаргытыгар баҕарабыт, онуттан бэйэҕит этэргэ курдук хайаан даҕаны этэҥҥэ эргиллэн кэлэргитигэр биһи баҕарабыт. Вон старый этот, Компания у нас есть большая в Якутии, блядь. Больше 30 этих видеооператоров. Билигин бу манна киирсии буола турар сиригэр кэллибит. Бу мантан ырааҕа иһиргэ ити иһиллэрин курдук бомба да кэлэн түһэр уонна ытыалаһыы эмиэ иһиллэр. Бу сиргэ-уокка кэлэммит оттон биһи саха сиэрин быһыытынан арылаах алаадьыбытынан үс гына хайытан бараммыт эрэл санааны кытта барыта этэҥҥэ буоларыгар баҕаран тураммыт биһиги сирбитин аһатабыт. Барыта этэҥҥэ буоллун, саха уолаттара бэйэбит биир дойдулаахтарбыт этэҥҥэ сылдьан эргиллэн кэлэллэригэр биһиги баҕа санааны бу дьоммут-сэргэбит аатыттан манна уурабыт. Биһи бу билигин Сунтаар улууһун уолаттарын көрүстүбүт. Бу манна Миэтэ сахалар элбэхтэр эбит, онно Сунтаардыр ити көмөлөрүн тутан тураллар. Дьэ, Сунтаар улууһуттан үрдээх көмө кэлэр аҕай быһалаах. Сунтаартан махтана этибит оттон Анатолий Васильевичка баһылыкпытыгар. Миэхэттэн бу Сунтаартан биһи пока бу иккис батальоҥҥа тоҕуспут. Уонна оттон алтан төрдүстэргэ баар, уонна иккис батальон, үһүс батальоннарга эмиэ бааллар. Ото бу уонна холбоон илбээн биһиги сүүрбэччэ хунтаар баар. Ону бартыгар көмөлөһө тураллар. Ааспыкка кэлэ сылдьыбыттара. Онно эмиэ бу тактическая каска уонна квадрокоптер аҕалан биэрбиттэрэ. Онно бартын уолаттар туттан уже үөрэн-көтөн дьаллар. Эн дьаһалта үлэһэтэҕин дьи бэйэҥ? Хаһан кэлбиккиний? Бэйэм хаһан дьаһалта үлэһэтэм. Бу октябрь кэлбиппит. Мобилизациянан. Мобилизациянан, аа, бу октябрь бүтэһэ кэлбиппит манна. Уонна бу уонна бу Чубаровка диэҥҥэ, уонна бу маныаха да сылдьабыт. Балаһыанньа хайдах курдугуй? Балаһыанньа үчүгэй, барыта үчүгэй. Бу аһылыкпытын, туохпутун барытын хааччыйаллар, барыта баар. Биһи кимнааны туох да диэбэт. Барыта үчүгэй. Оттон бэйэҥ дьоҥҥор-сэргэҕэр көмөлөһөллөр быһалаахтан тах олохтоох дьаһалтагыт. Биһи дьоннор сунтаардарга бартын көмөлөһөллөр. Туу баҕарбыттарын оҥорон биэрэллэр. Бу ааспыккаттан дьиэбэртэн мас тиэйэн, муус тиэйэн, кэлэн хаарбын күрдьэн, хайаан, аһылыгынан даже бу бэҕэһээ бу мебель ылбыт этэ кэргэним. Ол мебелин бүгүн кэлэн таҥан, хайаан бартын оҥорон биэрдилэр. Кинилэргэ махтал көмөлөһөллөрүгэр. Улуус администрациятыгар местная администрация уоннаттан миэхэ подкрепленный олимпийскай резервэ режиссер бар. Олор эҥкэ эмиэ махтал. Денис Анатольевичка, Анатолий Васильевичка, Эдуард Егоровичка олорго улахан махтал деди. Төсөн төбөҥ өйдөө дьонна. Мин ох пока төбөм өйдөөт. Ута барта оҕонум биэрэ тураллар. Икки уоллаахпын дедин ди. Икки уоллаахпын биирим үһүс кылаас, биирим бастакы кылаас. Хайдах быһалааҕай билигин холобура патриотическай иитии биһиэхэ бу буолбутун кэннэ тиийбэт диэн өйдөбүл буолла дии. Аһанаҕар патриотическай иитиини хайдах айыннарыахха сөбүй? Патриотическай иитиини оскуолаттан аҕалаантан оҕолорго военизированнай элбэх туох ытыахха наада. Уоннаттан мероприятиелары ытыахха наада дии саныыбын. Беседалар, тохтор барыта баар буолуо. Сенан осы турук хайдаҕай уолтар өттүлэрт? Бат түгэрдэ. Бат түгэртэн үчүгэйбит. Бараакалар бары бииргэ тутан сылдьабыт. Онно бу кэлин элбээтибит. А так иккис батальоҥҥа отучча хака бар. Оннуттан бу 64-үстэн үс батальонан 200 түүлүүн хака бааллар. Та уолтар эмиэ передовойга баран кэлэллэр. Икки, икки, икки нэдиэлэ баран кэлэллэр, икки нэдиэлэ ханньаллар диye курдук заменалылар. Бартаннык. Дьоно дьоҥҥор саргы араҕардыты этэрдин кэбис. Ото миин билэр дьоннор бар, аймахтар бар, кэргэммэр, оҕобор оннуттан этиэхпин баҕараттан үчүгэйдик дьабын барыта үчүгэй доруобуйам үчүгэй барыта үчүгэй уонна кинилэргэ оттон билэр буоллаххытын махтал барыытыгар көмөҕө тиһинниим Эйиэхэ махтал. Этэҥҥэ дьэрбитигэр баҕарабын. Бастаан туран эн хаһан кэлбиккиний уонна хайдах дьааты кэпсээр? Оо, бэһис ый буолла. Мобилизациянан була дии. Хайдах дьааты? Оһуобай буоларат. Үчүгэй. Туох да буолаана. Отиһин соһуччу буолуо кэлэрбиккит. Оннук ба. Хайдах этэ Төһө өр адаптация астыгыт? Миа балтараа ый быылаара адаптацияҕыт. Ата хайдах дьааты уолаттар? Бары тутуһан дьаат. Аа мин аты хидде бар мили аты хидде көрүт. Унтаардар көмөлөһөллөр аҕай үтчэ. Мм көһөнө. Төһө элбэхтэ кэлэр көмө? Бу кисырыылар буолуола. Олун ньиэлэмигэр биттиэттэрин. Смелахын иһин да? Баара. Хас оҕолооххун? Иккилэ. Уоллаах кыыс. Дьоҥҥун кытта тэбэстэһэҕин дуу? Тэбэстээн биирдэ Ото хайдаҕай онно дьоҥҥор көмөлөһөллөр быһалаах да? Үчүгэй быһыылаах барыта. Эн төбөҥ ыдьыба. Оттон дух хайдаҕай? Туруккут хайдаҕай? Настрой боевой ба. Биир күн аайы тоҕо эрэ кэлэн түһэ турар быһаахта. Аа кэлэр кыралаан. Бу кэлин аҕайаатын. Улунньер элбэҕит. Дьоҥҥор сэргээр аҕардыы бэрдик. Бары тэтэҥҥэ буолуо. Бу манна кэлэҥҥит опорнай пууҥҥа үлэлэһэр эбиккит Ити опциянан тоҕо инник дьаһаллыытый уонна хаһан? Оттон улууспутугар аҕа баһылык Анатолий Васильевич онутун халам төлөһүттэрэ устанан толкуйдаан баран дьоммутун хайдах эрэ өйүүр сыалтан манна үрдүгэр үлэлиэхпитин наада диэн санааҕа кэлбиппит. Ол иһин дьэ бу эрдэттэн толкуйдаан толкуйдаан баран биһигини манан икки буоламмын билин командировкалаатылар. Семен Андреевич диэн коллегам кытта сылдьабын, спорт управление салайааччыта. Манна кэлэммит биир ый буоллубут, ыалбыт хорукпут диэн уолтарбыт посылкалары албыппыт, онтон тиксэртээтибит уонна сылдьаммыт эрэ онтон бу төрөппүттэр диэн көрдөһүүлэринэн уолбут хивэскэ таххыбата диэн диэтээнэ онно кинилэр көрдөтүлөөтүбүт уонна уопсайынан барыларын кытта ханна баалларын хайдах условия сылдьалларын иин билиттии сатаатыбыт. Уонна оттон тиийдэхпитинэ уолаттар бэйэлэрэ этэллэр биһиэхэ ол онтон бу кимиэхэ эрэ таҥаһа тиийбэт, кимиэхэ эрэ бачыҥката тиийбэт, то кимиэхэ эрэ буоллаҕына ол коллиматор наада диэн дииллэр. Ону буолан онтон биһиги согласованы улууспутун кытта кэпсэтэ кэпсэтэбит, бу мантан маҕаһыыннартан атыылаһа-атыылаһа дьэн бэртилээтибит. Онон биһиги бу үлэбитин түмүктээбэппит. Билигин биһиги бардахпытына биһиги өссө икки уолаттар кэлэннэр эмиэ вахта үлэлиэхтээхтэр. Ол курдук буолан улууспутугар улууспутуттан кэлбит уолаттары барыларын биир онтон хитимҥэ тута сылдьыахтаахпыт, ханна баалларын билиэхтээхпит диэн. Онон ол бэйэбит эрэ улууспутун уолаттарын көрбөххөбүт манна опорный пууҥҥа үлэлиир волонтердар кытта бииргэ сырыттыбыт, биир биир задачалаахпыт баһаҕа дьонун өйүөхтээхпит диэн. Онон буола кинилэргэ эмиэ күүс-көмө буоламмыт кинилэри кытта сылдьаммыт эрэ ол иккис линияҕа, үһүс линия баар уолаттарга эти туохтары гуманитарнай көмөнү илдьэ көмөлөстүбүт. Уолаттар хайдах курдуктарый? Оттон туох бу ыннара ырыттахха отой атын ханаалар баалар билигин кэллэҕимэ кыдьыкты реально хайдах хайдах условияларын көрдөтүбүт манна диэн онтон обеспечениелар үчүгэйбит уолаттар бары ким даҕаны ол аччыктыы сылдьабын даҕаны инде туох да диэн эппэттэр ол блиндаштарыгар тиийэн ханна олороллорун тиийэн хорохторго тиийэн хоммуппу хайааппыт бары улаастар үөллэрэ баар оттон бары ол конечно туохтууллар ити все-таки билигин атын сэрии буола турар онон буоллаан ити антидрон туох коллиматор туох ити тепловизор курдуктарын көрдүүллэр эбит Сен аланнык астыларын кесарына. Шашлык олох профессионально астыы буолбут Ээ, бүгүн эһини кэлэллэр диэн истэммит. Шашлык оҥордун да? Аа, куурусанна. Эккизин не ханталааты? Маһыммыбы. Онно тура тура шашлык буһара палапата. Атта биирдэми тахтаана ыллахпытына. Куйаас буолла диэн. Үчүгэй аа. Этэҥҥэ сылдьабыт. Тааҥкабытын, бронябытын оҥосто сылдьабыт. Онтуйбутун оҥоһуннубут даҕаны биир нэдиэлэ үлэлии киириэхтээхпит. Отур-отур киирэ эбэтэр хайдары Уоттар үлэлии сылдьаллар, уоттарбыт сылдьаллар. Саха уоттарыттан иһиттэххинэ мэдээлгэ үлэлии сылдьаллар. Икки саха уола күүскэ. Үлэлэрин курдук хассар долгуйан тура-тура бараллар. Аны ол передовойтан сыдьаҕыт онто хас улаханнык тахсан сынньанаҕыт диэбит курдук да? Аа, тобу билигин оҥоһуннубут да биир нэдиэлэ ыытыахтаахтар. Онтон кэлэн баран отпускаҕа бараҕыт диэн эппиттэрэ. Дьоҥҥутун кытта эбээстэҕит да? Эбээстэһэйин, хата эбээс атылаһан иһин. Антыгына усилитель сети диэни ыламмыт оһоҕой буолла Массыына ылбыт сурахтааххыт дьэ? Ол кэлэн баран урут аан бастаан кэлэн бараммыт ый буолан баран да ханна ый буолан баран ылбыта ый буолан баран москвич ылбыт хабыс саҥа ол москвичпыт сүүрэ сылдьар старшинабытыгар бэлэхтээбиппит оруотаҕа сүүрдүн диэммит Төһө буолар эбитий москвич? Алта уоҥҥа ылбыппыт кыттыһан Таатта уолун кытта. Атах буолар була? Атах буолар, олох күн билиҥҥээҥҥэ ылыһырыттаҕа дии. Моторун биирдэ олорпуппут оннук сылдьар уол. Улуустан көмөнү ыйын ылаҕын дуу? Ылан аһаа. Махталбытын тиэрдиэппит бассаап нөҥүө. Үчүгэй таҥастар оннуктар манныктар кэлэн барбыттара. Эмп, эмп, эйин хумка. Аҕаҕын кытта көрсүбүт эбиккин дии? Аҕам кытта көрсөн, үөрэн-көтөн. Уол үс ыйдаах контрагын бүтэрэн барда дьиэтэҥҥэ дьиэтигэр тиийбит. Хаха эригэр көрсүбүттэр этэ. Уоллаах аҕа сылдьаргыт эмиэ интэриэһинэй эбит дии. Аа, ону көрсүөххэ, олох эбиһээт көрсүөхпүтүн наада диэн ааска кэлэн бар, гуманитарканы кытта кэлэн көрсөһөн барбытый. Бэт. Ата турукку хайдай? Үчүгэй. Бу уже хас аҕыйах күнүнэн алта ыйбыт буолар кэлбиппит. Тахыппыттара. Алта ый кэнниттэн аа-дьуо отпускаабырыаххыт дииллэр. 14 күҥҥэ. Балаһыанньа хайдах курдуй? Мунна үчүгэй бу кыратык иһиттэххинэ буттуттан түһүөх курдуктар дииллэр. Пока дэҥҥэ. Уота хайылар быһылаах. Бодоҕос кэлэн угуктар туга оҕуну. Анара биир холодец баар онно ол тустаах. Онно бэйэтэ сирэн татаккатар. Да, хайдах эбитий бу сыһын балаһыанньа хайдаан кытта кэпсэрэ? Бу пока билин просто тухха тургурдуппут. Манабылга баттынан киирбэттэрин эрэ гына. Атааганнара ол орохторбут анара түөр дьаллар. Күн аайы таххалларан киирэллэр. Киһи дежурство им болор бу да? Тааманнара радейкаҕа олоробут. Ити ырах иһин ыталлара хайылар иһиллэр буолаахпыт. Иһиллэн. Төһө ырах барый? Тэһин тэйиччи оҕус. Киһи үөрэнэ алар. Атын бэҕэ турукку хайдах доруобуйа тиит? Блин, еще нормальный. Выпускатын барсыытта. Это выпусканы уже хайаабыттар, графиктаабыттар. Экипажный ытаарылар. Дьон кытта эбэстэһэҕит? Эбэстэһэн. Бидистээххэ бардым бар. Барыгытыгар улахан билбэт. Мен этэҥҥэ сылдьабын. Мин Өмөкөөнтөн төрүттээхпин. Нам улууһугар күтүппүн. Намтан кэлбитин Аха, Намтан кэлбит. Нам Хамаҕаттата. Хайдах сылдьаҕытый? Үчүгэй. Барыта үчүгэй. Ас туох барыта баар. Еще таҥас барыта баар. Үчүгэй. Хааччыллыыта үчүгэй. Аха, хааччыллыыта үчүгэй. Эһи бу хас линияҕа дьан сылдьаҕытый? Бу иккис линия диэн. Ата иккис линия олоробут. Онон бастакы линия таххан үлэлиибит. Олорор сирбит иккис линия. Мантан где-то хэттэ 10 километр фроҥҥа диэри. Турук балаһыанньа хайдах курдуй? Ото биһиэнэ левый фланг диэн. Ана бу биһи бастакы ротабыт, иккис рота правый фланг. Би буолаан левый фланг хатабыт. Пока чумпа охсунна. Аа, хебэстэһэ туохтаахпыт, усилителнаахпыт, вайфайдаахпыт баар барда. Интернетке киирэбит. Элбэх булаһатаҕыт дуо эбэтэр аҕыйахтыы булаһатаҕыт дуо? Антон дьиэҕэ үстүү экипаж. Где-то алталыы, тоҕустуу буолан араабыт ити дьиэҕэ. Сахалар элбэх буолан бииргэ сылдьаргыт үчүгэй буолуо. Аа, үчүгэй. Улахан аҥар саха эртэн дьэбит батальоммутугар. Оттон оннук били барытын бары бииргэ сылдьаргыт син биир тирэхтээх курдук булах. Аа, оннук. Бары тэҥҥэ сылдьабыт олох. Иллэҥ кэмҥитин ханна атаараҕыт? Иллэҥ кэмтэн биир наар тугу оҥостобут, үлэ көстөр. Тахсыппаппыт. Оо, тахсыппаппыт иһин биир туора көстөр. Ата бары эмиэ алта ыйга чугаһатаа дии. Аха, бу бэккис чыгылаа уже алта ый буолар. Дойдуга ахтылҕаҥҥытын хайдах таһаараҕыт? Хайдах отпускабытын кэтээх диибит. Таахалыыр ытыгыстаҕыт. Аа, истэй. Ахалыыр истэн хайыыбыт. Хаан кэлэн буолбута дииллэр. Біз барын да? Көрсөн ааспыппыт. Онор онно кэлэн истэхпитинэ көрсүбүппүт. Көрсөн ааспыта. Чэ кэнсиэр көрдүүт. Оо, мин мин биһи суох би үлэлээн кэлэспиппит. Онор онно баран эрэллэр этэ. Оннук бастыы кирбии киирдэххитинэ иһин төһө өр буолан баран тахсаҕытый? Онтон хайдаҕыттан тутулуктаах. Онтон хорор наступление суох буоллаҕына онтон күнүнэн сорохтор тараһанай тугуттан көрөн ситуацияттан көрөн. Этэҥҥэ этэҥҥэ эрэ сылдьыҥ. Здоровый буолуҥ. Махтал. иккис кирбиэгэ сылдьар уолаттар бу курдук танкаларын күн күнэтэ оҥостоллор уонна сүүрдэн көрөллөр уонна билигин оттон бастыы кирбиигэ киирэргэ кинилэр бэлэмнилэр. Бу билигин айаннаан кэлбиттэрин кэнниттэн киирэммит кырты кэпсэтэ түөххэ. Дьарына, хайдах хайдах сылдьар танка кырты кэпсэрэ? Танкаттан бу кычаҕастар манна улус дьыбыттара доброволецтар олор бүтэннэр бу ол кинилэр кэннилэриттэн бу танканы мин ыллым. Кинилэр хааллабыттара принимайдаабыт арыытын-сыатын көрөн баран оттон бу биһиэнэ буолан ойоҕос ойоҕос броняларбытын оҥостуохтаахпыт буоһатору уже сваркалана сылдьабыт кэлэн кэтэрдиэхтаахпыт ити бара сылдьыбыт сирбитинэн холобура баран ылабыт. Онтуойбутун олортубут даҕаны нэдиэлэ үлэлии киирэбит киириэхтээх ирбитигэр Уоннаттан кэлэн бараҥҥыт аадьы уоппуска бараҕыт диэбиттэрэ экипажна. Туруга хайдаҕый танка туруга? Туруга үчүгэй өссө кыракый ити фильтрдарбын ыраастаатым даҕаны бары курдук баһалаах. Күн айы оҥостоҕут буолаахта? Кыра кыралаан кэлэн күн өрүү-өрүү кэлэн массыынаны ириэрэ таарыйа оҥостоҕун көрөн хайыгын. Эна тепловизордаах туохтун? О, Очо күнүс үлэлигин? Күнүскэ Арта курдук 6 километртан 6-5 километр ыраах турабын. Дьэ, махтал этэҥҥэ. Этэҥҥэ. Таҥка тэҥҥэ эбии оҥосто сылдьабыт. Ойоҕоспутугар варкаланна барта. Онно ол бүттэ да барабыт. Ол бүттэ да киирэбит. Хайдах отон барара хайдаҕый төрдүһүргин дьэрик. Аҕа уончаҕа дылы таһаарар. Ээ. Дьоҥҥутугар эҕэрдэ диэрдик. Эҕэрдэ уллаатта дойдубут дьонугар. Эн биир билэ дьонно бааллара ол. Тиийиэхпит этэҥҥэ Тааттаҕа. Эн дойдугар эҕэрдэ Дойдугар эҕэрдэ ыытаҕын да? Туммар ото билбит дьоҥҥо уонна ах эбэрин дьонугар барытыгар эҕэрдэ барыта үчүгэй этэҥҥэ тиийиэхпит диэтигэр. Бу билигин танка иһигэр киирэн олоробут. Танка характеристикатын кытта кэпсиибит хайдах танканы уонна хайдах үлэлиир? Т-80 БВМ диэн. Простой танкаттан туохтаах тепловизордаах түүн үлэлиир танка. Түүнүн таххатылыбыт. Аны прямой наводка БВшкалар тугунан навесом тыллар ыраахтар. Биһиэнэ буллааны прямойдак көрө-көрөн турар. Киис киисэбит. Оттон үчүгэй танкаттар туох да диэбэппит. Эрдэ срочкаҕа хэттиэн иккилээххэ балаабыта. Блин, тау уоннах үчүгэй тепловизордаах буолар да дьин үчүгэй айылта. Хас буолан дьаадымана иккиде? Үс экипаж үс киһи. Механик, командир, наводчик, наводчикпын. Тылыыр. Это главный. Отон туох боло? Акаларга хадера бассары боло да, били батаға тиим болду. Ага, тын акалар икки үксэ барда агалар битте. Танкистер аттан. Онно курдук. Төһө түргэнник айнырый? Алтон алтон лабала. Алтон километр часто. Түргэн, оннаға сына. Быйылгыттан ин аттык. Тоққан иники кирбиге жауттык? Иники кирбиге жабыт баран түүн далаа кэлэбит. Там мен Туора движение боллана. Бу автоматическай да тугун бэйэтэ угар да? Бу бэйэтэ иитэр аха. Манна бу кнопканан баттыгыт бэйэтэ иитэр. Күстээх үлэҕэ сылдьар саха уолаттарыгар уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Барс. Ты командир взвода и сколько в взводе наших ребят? Во взводе именно с Якутии 5 человек. Работают вообще отлично. Претензий к ребятам вообще нету. То бишь любую задачу поставленную выполняют сразу и вообще ну, отлично работаем. Ну, ребята, наверное, не были готовыми. Они как подготовлены вообще? Ну, Мобилизованные, наверное, были, да? Все мобилизованные, все прибыли, конечно, сюда не подготовлены. Мы провели с ними курс, 3 недели готовили их. После этого начали работать на боевые задачи. Но помимо этого, в свободное время можем приезжать также на полигон, как сейчас отрабатывать какие-то специальные задачи, которые, ну, какие-то есть трудности. Дикий. Сам из Якутии, оказывается, да, Дикий? Да. И когда приехал? Первый мобилизованный в начале октября. И ты был готовым и в армии служил, наверное? Ну, в армии мы все служили, естественно, это мобилизация. Ну, все нормально. Все мы не готовы, но все мы здесь. И как адаптацию прошли? Нормально. Все как обычно, ничего нового. День отдаем полигону. То бишь также стрельба, там отработка каких-то специальных задач. Ну, тут все в этом роде. То бишь каждый, ну как бы после задач один день мы всегда уделяем для того, чтобы выехать на полигон, пристреляться, что-то отработать, может быть там новое оружие какое-то приходит. В общем, так готовимся нормально. Если ты сам из Хабаровска, можешь передать землякам, нас тоже смотрят и весь Дальний Восток. Хабаровску передаю привет, передаю Амурской области привет. Все меня знают. Позывной Барс. И наш земляк. Всем привет. Поселок Мацеголок, Верхний Бесях. Якутск нет особенно. Победа будет за нами. Вторая рота. Второй батальон. Батальон. 394 полк. 127 дивизия. Бу биһиэхэ уолаттарын билигин эмиэ передоктан бастакы кирбииттэн тахсыбыт уолаттары көрсөбүт. Хайдах ыртыгыты, онтонну балаһыанньа хайдах курдуй? Балаһыанньа пока этэҥҥэ перелеттар кэлэллэр хайыылар. Тон ый аайы ый бүтүүтэ кыра кыралаан кэлэр. Ол рациялара, дроннара, коллиматор, улахан дрон надо. Алта биинтэлээх надо. Баҕарыам этэ дьоннорбор кыратык түүн тиийиэ аҕыйах биир икки ый хаалла. Отпуска тиийиэм этэ. Кэллэ дианы. Бу туһалаах мал. Мал мал диэхпин бу киһи олоҕун киһи олоҕо бу мантан зависит олох. Туон туох диэхпин. Хайди кэһдяти төһө балаһыанньа хайдах курдуй? Угледар, Угледар бу Никольскайынан киирэ хатыгыт ыарахан, конечно, ыарахан. Туону туох диэхпин. Сахалар төһө элбэх Сахалар хим баабыт. Ол хайдах дьалар? Шаска. Туотабыт, туотар достойно дьалар бары. Бары ким дааны кэнниэр хампат. Обас, обас олох тоһоолон. Оннук это бу 2 күн болла, 3 күн болла тахыппыт. Туота бу хаабыт уотарбыт хааллылар. Пока хатан таһарбаты таһарыхпыт инби. Оннук. А так бу уотага мактаныам этэ бу. Уотага ыныртык абырыллар бу олох постоянно гуманитарканы аллахай таһаллар бу кровь из носу. Түүннэри күннэри эмиэ киһи өйдүүр. Утуйбаккалар эмиэ бу биһини хаачыйаллар. Мен олох бэм үөрэ истэбин, эһигини эмиэ үөрэ көрдүм. Аллахай. Вот так вот. Дьоҥҥутун кытта сотоҕут Дьоммун кытта сотобун. Бу бүгүн ады даҕастым. Связка. Ити инники кирбиигэ киирдэххэ төһө өр буолан тахсар быһалааххытый? Бу туруктан тутулуктаах. Хайдах уларыталларыттан биһи почти ый ыһыттыбыт. Аһа оһох, уута оһох диэбит кылы. Неделю неделяны эмиэ аспыт кэлбэт. Аны барыта простреленный. Барытын ыталлар, хайыыллар. Ну, такие промежутокка биһи элбэх киһи хаалар инне. Нучча буолун, хаха буолун. Оннук. Отон көмөнү иһин ылалар оҕот да бу саха сириттэн көмөнү? Көмөнү олох эси бититин бу олох махтал уотага бу гуманитарка диэн кыдьык киһиэхэ ыныр киһиэхэ кып-кыра кып-кыра наада киһиэхэ киһи дьоло киһи дьоло диэн биир наскы да кэллэҕинэ ынырык үөрүү Оҕолор суруктарын туттугут да? Тутан. Тутан. Мин бэйэм сүрэхпэр тута сылдьабын биири. Оннук. Ол оҕолор суруктара ханааны көтөҕөр Ханаабытын хаамай оҕолорбут эрэ биһини ханаабытын көтөҕөллөр бу. Биһи кинилэрэ суох. Билэтэ гылы барыта туох булла дии. Туох диэххэ сөбүй? Киһи не бэйдээтэҕинэ психология ити психология киһи психикатын ытыкаланар. Мин лично бэйэм бу оҕо фруктарын ааҕан бу даже кып-кыра хараабыл уруйдаммытын киһи сыаналыыр, ыныртык сыаналыыр. Дьэ уонна дьоҥҥор эҕэрдэтэ Чэ, оҕобор, ойохпор уонна аймахтарбар миин билбит дьоҥҥо барыларыгар улахан эҕэрдэ буоллун. Дьэ махтал этэҥҥэ сылдьыҥ барыта үчүгэй этэҥҥэ буолары баҕарабын. Махтал. Махтал. Тудра. Уус алдыным былаҕа. Былааппын былааппын тоттум. О, красавчик. Баадыртаах көмө туттум. Дэ бу наһаа биһиэхэ бу дэ бу передовойга почти аҕаллар уолаттар. Бэйэлэри куттаммаккара. Уонна ол бэйэлэри тустаран эмиэ харыһыйбаккара аҕаллар. Бу бу олох бэйэм туоппун олох туттум. Уонна барыларыгар Уус Алданнарга уонна сахаларга барыларыгар Наталья, самое главное мин эҕэрдэбин тэриэппин барабын. Хаамай кини сүүрэ блин. Уонна оттон үчүгэй оттон. Ага да хедебит оттон. Дьонуҥ ыттылар дуо эбэтэ хайдах? Бу дьонум. Мана саха быһа миин барда манна буолта. Те уонна бу сээкэйбит буппутан наһаа махтанабын олох. Үөрэбин аҕалбыттарыгар махтанабын олох. Дьэ уонна барытыгар үчүгэй. Этэҥҥэ дьэппэт. Барыта үчүгэй буолуо. Дьэ Орто Халыма чата эн манна хаһан кэлбиккиний уонна хайдах хайдаҕыный кэпсээр баҕаласта. То манна мобилизацияҕа түбэһэн кэллим. Онус Өктөөпкө ыҥыран ылбыттара. Билигин онтон манна Украина буола туохха ноябрь бэһигэр кэлбитим. Тайфун этэрээккэ түбэһэммин онно сылдьабын. А так билигин барыта үчүгэй хахалар. Үксэ хахалар, тоҕуһун бырыһыана барыта тайфун этэрээт. Ол биһиги штурмовой этэрээт буолабыт. Мин АГС отделениетыгар түбэһэммин онно сылдьабын. Отделение эбээһинэһэ тугуй? А? Отделение эбээһинэһэ тугуй? Ата отделение эбээһинэ АГС ол аата автоматическай гранатометный станок диэн буолар. Инники кирбиигэ сылдьаҕыт да? Оттон ол именно биһи этэрээт инники кирбиигэ сылдьар саамай. Оны эмиэ киирэн тахсан. Ото киирэн тахсан. Там биһиэнэ хаамай үлэлиир туохпут километр курдук или чугас хаамай ыраах километр эттэ үс метр курдук. Онно те наһаараахтан хайаат атаак километр курдук үлэлиир Атаак уолаттарбыт билигин Угледар анныгар сылдьаллар. Бары күүскэ үлэлииллэр. Ити диэки хаамай күүстээх киирсии буола турар быһаахта. Оттон хаамай күүстээх киирсии буола турар. Онно Угледар анныгар улахан туох буола турар. Угледар туох анна барыта туох хаһыы. куорат анныгар куорат баар. Ол иһин онно онно хаамай үрдүк точкаҕа турар. Ол иһин онно улахан киирсии буола турар. Ото хааччыллыы хайдах курдугу биһиттибиттэн? О, дьэ хааччыллыы бу манна бары хахалары дьэ өрө тута сылдьаллар. Хаха эрэ улаханнык көмөлөһөр буотан. Туох баар туохтан округтар, туохтар тон кэлбит дьоннор бу үксэ бии Приморьяттан кэһиллэбит манна барыта ыҥырыллыбыта үксэ Приморье. Олор хаамай хайыллара хаха эрэ көмөлөһөр көмөлөһөр туох гуманитарка уотун кэлэ турар. Хаха эритте хаамай олох элбэх гуманитарка кэлэр. Отун ол көмөлөөх була дии. О, дьэ бэркэ буолла. Ити наскы даже бу просто оҕолор хоруктара туохтара күүс көмө буолар. Вот эти кырдьаҕас эбээлэр игин акция ыыталлар ити кэлэр дуу? Оттон туох гуманитарка бия бар дьэн уопсайынан биһи саамай хайырбыт тепловизор, ночник, эти дроннар улахан туохпут ити. Билигин аамай туох манна түүн хабыс хараҥа, кыһын кыһын сайын барыта хараҥа. Ол иһин обязательно тепловизор эбэтэр ночник надо биһиэхэ вот манна. Уонна манна билигин атын сэрии бара турар улахан. Ити барыта дронунан тугунан улахан сэрии буола турар. Отон бу уоппуска туһунан холобур дойду президент этти дии. Итинигин хайдах дьаһаныгытый? О, ити хаамай сөптөөх уоппуска манна. Тоҕо дьэтэргэн киһи даже биир ый туохха блиндажка олордоххуна, туохха олордоххуна ынырыктык ылайар, хайыыр. Аны киһи манна түүннэри-күнүстэри уоса круглосуточнай туох күнү быһа туох стресска аһыллаҕын хайыыгын, эйигин бултаһаллар, эн кинилэри бултаһаҕын. Уонна бу үчүгэй аҕалаһатын атаан бу туох Россияны өрө тардаарыгын туох туох чакаабый Россия куттал суоһаабатын курдук диэн ырыттахпытча биһиэхэ холобура. Ону күннэри-түүннэри ытыалыыллар, хайыыллар онно киһи психически ылайар. Ол иһин сынньаныан наада. Номер 14 хонук эбэһээтэлинэй дьаһаныыбыт. Татуолара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Бастыҥнартан бардылар. Хаһан бэйэ барарбыт барар инибит, ыыталлар ини. График быһыытынан. График быһыытынан оҥоһуллуохтаата, ыытыахтаахтар. Дьэ уонна то орто халыма арааҕыттан сылдьар дии. Онон дьоҥҥор сэргэ араҕардыты тирдэн кэбис. Ото орто халымаларга мен манна эн элбэх орто халыма уолаттарын көрүстүм. Бэйэм земляктарым үксэ бары инники кирбиигэ сылдьаллар. Онно туох диэхпиниттэн ким билбит, миигин билбит дьоҥҥо эҕэрдэ мииттэн. Махтал. Тэҥҥэ барыта тэҥҥэ буоларыгар баҕарабыт. Тиийэҕин мөһөрөхтөөхпүн. Бастынан тиийэн бүтүөҕүс иитэн куотаала. Вообще было. Это туохтаахпыт этигинэн. Земледелие диэн ырахтан миинэнэн тылы техника. Обыска барытылы иликтэр да? О. Би алтай вот апрель было. А, дия. Пока пускай тура Какие люди? Так, вот это хайата. Хайата, Бара, бара, бара. Офицердер игин бардылар дииллэр диятын суоттар. Аны билигин биһиги бу улахан Урал массыынаҕа байыаннайдары тиэйэр таһар массыынаҕа олорсоммут иккис кирбиигэ сытар уолаттарга баран иһэбит. Онно уолаттар блиндажка олороллор эбит. Куопа хастан олороллор, онон кинилэр хайдах олороллорун, сулууспа хайдах бара турарын көрөөрү истээри айаннаан иһэбит. Ну, ты командир же, да? Да. А, в команде, в взводе есть наши, наш, да, наши ребята из Якутии. Как они характеризуют? Хорошо себя показывают, выполняют задачи, смелые, хорошие парни. Ничего плохого про них не могу сказать, только лучшие, хорошие, положительные качества. Ну, можно сказать, что за них Якутия может уверенно сказать, молодцы, это наши якутские парни. Вот, у меня водитель БТРа якут, водитель также Урала якут, оператор-наводчик на БТРе тоже якут. Вот. И все все выполняют. Они даже им ничего не надо говорить. Они знают сами, что им делать. Каждый раз вот никаких разногласий, ничего, все, все слаженно работаем. Аккуратно. Ну, молодцы. А так, а, как состояние вообще а, здоровья, может, а, дух какой у них? Ну, дух у них боевой. Ну, дух имеется, это как бы тут даже не поспоришь. А состояние здоровья крепкие, здоровые парни. Все, даже никого не выделишь, что какой-то там слабенький есть. Все здоровые, нормальные парни. Молодцы. Вот, есть кто-то там, кто головой лучше работает, есть кто-то, кто руками лучше работает, есть вообще универсалы. Короче, жалоб нет, все нормально. Водитель тоже якут? Якут, да, якут. Взрослый мужик, с уважением мы к нему относимся, он нас тоже как младших понимает. Вот, сразу все сам, технику он, ему даже говорить не надо, он с утра встал, пошел, обслужил, посмотрел, все ли нормально. Еще один есть водитель якут, Семен тоже. Взрослый тоже мужик, там более 40 лет, по-моему, ему, или до 40, точно не скажу. Вот, тоже взрослый мужик, тоже ему, честно сказать, иногда даже смотришь и думаешь, вот реально человек, который вот за своим следит, за своей вещью, это же веренная ему, получается, техника, и следит, вообще даже не надо ему ничего говорить лишний раз, сам все знает, короче. О, ас астыгыт. Похоло, да? Здорово. Здорово. Пахаван. Пахаван. Здорово. А, Итак. Хатайдак. Усалда. Усалда. Ух ты. Ух ты. И сколько тут человек размещается? Пятеро, да? Раз, два, три, четыре, пять. На данный момент пять. Ага. Печка Было такая. Шесть, семь человек. Дровами топите, да? Да. Ноутбук даже есть. Кино смотрим, да? Да. Патриотическое кино. Билигин бу биһиги биир взвод сытар лааҕырыгар кэллибит. Көрөбү курдук бу манна уолаттар блиндаж хастан олохсуйан олороллор бу тыа быыһыгар. Онотун бу лааҕырга кинилэр олохсуйан олороллор манна кэлэн сынньаналлар уонна инники кирбиигэ киирэн үлэлээн тахсалларын гынан барыта манна иһин биир кутталлаах ыһа-тоҕо киһи сатаан олорбот ол иһин бу курдук барытын окко маска тэҥнээн сиргитэ сир буолан бу олонныыр хаһан олороллорунан кинилэр олохторун-дьаһахтарын кирэммит билигин көрүөхпүт. Бу блиндаж диэн буолар. Блиндаж хастан олороллор, онон билигин иһигэр хайдаҕын киирэн көрүөххэ. Расула-то пока нет. Пока нет, да? А, он же еще не пришел. Ну, давай сейчас покажем немножко. Вообще как, чтобы взять понять. Уолаттар туонна бронежилеттер манна киирэн ыйаан курдаллар. Эбит уонна бу икки этээстээх оруннан бу биир кэҥэс соҕус блиндаж хастан үрдээх үчүгэй оҥостон печуркалара оһохторо уонна бу маннык тэринэн олороллор. А тут тепло, да? Да, печку топим, тепло. Дрова. А печку сколько раз топите? Ну, днем мы не топим. Днем смысл, ночью, так, Ночью чтобы только, не да? замерзнуть. Да. Да, Новый год отмечали, с Нового года гирлянды висят. Уолаттар хаҥа дьылларын билиэтээбиттэр. А Новый год как праздновали? Новый год так посидели, особо такого празднования тоже не было. Посидели чуть, да, потому что на следующий день утром рано вставать. И работали, да? Да. اللي دخل دي Да уолаттар бу БТРга үлэлииллэр уонна дойдуларын Саха сирин былааҕын күрэччи анньан көтөҕө сылдьаллар. Хайаан даҕаны айанныахтарын иннинэ бу былаахтарын күрэтэллэр эбит. Дьэ, эн бу кэлэн бараҥҥын техникаҥ да кэпсэтэн буолаах тигирдөххө. Кэпсэтэн буолар. Дьэ, туох тигини, хайда дороолоһон ити? Здорово, брат диибин. Истэр курдук тайыгыт. Истэр була. Хайдах хайдаҕа кырдык кэпсээр балаһынньа хайдаҕай? Балаһынньа онно үчүгэй. Пока туохха передокка быраҕа иликтэр. И она вторая линия обороны. Уоттар она сапердар вторая линия обороны оҥороллор короче. Задача Мин буолаҕына сапердар прикрывайдыгын. Мехвод бытыгара. Наводчиктаахпын. Короче. Ол короче уолаттабын прикрывайдыбыт бии. Техника үчүгэй да? Да, техника вот кыра тут эргэ. Бэйэм Ньурбабын так усуллуҥа төрөөбүтүм. Куоракка олоробун. Күөх Ньурба дьоно бар. Тиистиҥ аалда. Уолтагы манна нормально делать. Тамахтах. Дойдубутугар төннүөхпүт диэн.